Нарты хъӕуы тагъд байгом уыдзӕн ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодтой хъӕуы бынӕттон администрацийы кусджытӕ. Ныртӕккӕ ма дзы ӕххӕст кӕнынц лыстӕг куыстытӕ. Уыдон дӕр хъуамӕ тагъд фӕуой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдтой нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Тебиаты Жанна Нартыхъӕуы культурӕйы хӕдзары методистӕй кусы къорд азы дӕргъы. Йӕ сӕйраг куыст у методикон ӕгъдауӕй разамынды уӕнгтӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый абон разы у, ахӕм аив ӕмӕ рӕсугъд бӕстыхайы кӕй кусы, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ бынӕттон цӕрджытӕн ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд. Раздӕр Нартыхъӕуы культурӕйы хӕдзар уыд тынг зын уавӕры. Фыццаджыдӕр нӕ дзы уыди зымӕгон тӕвд, уыди дзы уазал ӕмӕ-иу афтӕ уыди ӕмӕ-иу нӕ репетицитӕ дӕр не скодтам. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц ӕмӕ куы суазал уой, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу мӕнӕ зӕрдиаг куыст кодтам ӕрмӕстдӕр уалдзӕджы-иу куы ӕрбахъарм и, уӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр ацы культурӕйы хӕдзар цы уавӕры уыдис, уый. Не сфӕлдыстадон къорд фарон бацӕттӕ кодта Нарты хъӕуы социалон ӕмӕ спортивон райрӕзты тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг. Уӕд нырма ацы культурӕйы артдзӕст цалцӕггонд нӕма рцыд. Уыдысты дзы ӕрмӕстдӕр къултӕ, фӕлӕ федералон программӕйы фӕрцы хъуыддаг фӕхуыздӕр. Мӕнӕ кӕсут, куыд рӕсугъд аив конд у. Цы культурӕйы хӕдзар байгом уыдзӕн тагъд рӕстӕджы, уым канд алыхуызон къордтӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма дзы уыдзӕн чиныгдон дӕр. Афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон у ацы аив ӕмӕ рӕсугъд бынатмӕ ӕрбацӕуын чингуытӕ райсынмӕ дӕр. Нӕ клуб уыди тынг уӕззау уавӕры. Нӕ дзы уыди фадат репетицитӕ кӕнын, ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнын. Ӕмӕ-иу скъоладзаутӕ репетицитӕ кодтой скъолайы. Уыди дзы иу уазал дӕр. Ныр йӕ сремонт кодтам полностью, йӕ цар дӕр ын баивтам, помещенитӕ иууылдӕр ремонтгонд ӕрцыдысты, котельни дзы ног сарӕзтам, ног креслотӕ дзы сӕвӕрдтам. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрмӕст культурӕйы хӕдзар нӕ уыди заууат уавӕры, фӕлӕ ма йӕ алфӕмбылай дӕр. Ныр уыцы хъуыддаг дӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Бынӕттон цӕрджытӕ иумӕйагӕй ӕрбамбырд сты ӕмӕ бафснайдтой культурӕйы хӕдзары алыварс. Уыдысты дзы куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон цӕмӕй уыд, уымӕй ӕххуыс кодта. Хъӕуы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы байгом уа сӕ культурӕйы хӕдзар. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.